арҭ амшқәа рзы ҳтәылаҿы акоронавирус зыхьуа рхыԥхьаӡара ишацлац иацлоит. Уахык ала Гәдоуҭатәи аковидтә госпиталь аҟны 22-ҩык ачымазцәа рыдыркылеит. Уи инамаданы агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа даҽазныкгьы даҭааит. Раԥхьаӡа иара днеит арҭ амшқәа рзы еиҭашьақәыргылаз акомпиутертә томографиа ахьыҟарҵо ауадахь. Уаҟа аҳақьым-арентгенолог Сариа Лакоба агәабзиарахьчара аминистр илырбеит 22 шықәса зхыҵуа апациент ирыԥҳа аҭагылазаашьа. Иазгәаҭатәуп мышқәак ирылагӡаны 75% рҟынӡа ирыԥҳа ааха шамоу. Компиутернатә томограф иацы аранахыс, иацы аусура ҳалагеит, иахьагьы ус адаҳулеит, аус ҳуеит. Игәаҳҭоит ҳара ҳчымазцәа ҳа ҳҿара ишьҭоу рыда, ҩыџьа иахьа амбулаторнатәи ҳадаҳкылеит, скорый захьӡу машьынала иааргаз. Урҭ рызегьы рыԥҳақәа 70% инеиҳаны ааха рымоуп. Анаҩс агәабзиарахьчара аминистр Гәдоуҭатәи аковидтә госпиталь аҳақьым хада далархәны имҩаԥигеит аилацәажәара. Уаҟа ирзааҭгылеит аԥхьаҟа аҭагылазаашьа шышьақәгылоу иахәаԥшны ахәышәтәырҭаҟны иҟоу аҭыԥқәа хәҭа-хәҭала ишаадыртло. Иахьазы иаадыртит аԥшьбатәи аихагыла, уи азы уахь инаргеит иаҭахыз амаҭәахәқәа зегьы. Иара убасгьы уаҟа аус зуа аҳақьымцәеи амедеҳәшьцәеи рыбригада аздырхиеит. Агәабзиарахьчара аминистр иажәақәа рыла, иахьазы Аԥсны ахәышәтәырҭақәа ачымазара ашыкьымҭа иҭагылоуп. Уаанӡа ари аҩыза аҭагылазаашьа аан ҳтәыла амедицинатә усзуҩцәа ацхыраара роуан Урыстәылантәи. Убри азы агәабзиарахьчара аминистр даҽазныкгьы аҳәара ҟаиҵоит аҭагылазаашьа иахәаԥшны ауааԥсыра рҽырыхьчаларц. Абри аҭагылазаашьа абжьы шыҟоу ала, ишәасҳәар сҭахуп, шәхы шәыхьча. Аҳақьымцәа ирҳәо хашәҵала, избанзар, абрахь иаауа Гәдоуҭоума, Аҟәоума, ахәышәтәырҭарахь ичмазаҩхо цәгьала иҟоуп. Аҳақьымцәа ҳамч иақәымхар ауеит. Убри азыҳәаноуп ишәасҳәоит, шәҳацхраа. Уахы-ҽынгьы ицәаӡам, уахы-ҽынгьы аусура иаҿуп. Ишқәнаго асанитартә нормақәа шәрықәныҟәала. Едуард Быҭәба иажәақәа рыла, акоронавирус зыхьуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иахьацло инамаданы, Аҟәа актәи аполиклиникаҿы иаартхоит дара ахьрыдыркыло аҟәша. Агәабзиарахьчара аминистр Аҟәатәи ахәыҷтәы хәышәтәырҭа даҭааит. Уаҟа иҟоу аҭагылазаашьа зеиԥшроу еиликаауан, ирыгу, ирыбзоу дазҵаауан. Иааидкылан аепидемиологиатә ҭагылазаашьа шыуадаҩугьы атәыла ахадареи агәабзиарахьчара аминистрреи хылаԥшра аарҭоит. Ирласны иӡбатәу азҵаарақәа ианаамҭоу инарыгӡоит. Аҳақьымцәа рганахьала ирылшо зегьы ҟарҵоит, аха убри аан ауааԥсырагьы аҭагылазаашьа еилкаарыла иазнеироуп. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.